sini kaitorno tam khai ang khoroksa kaitorno suinai gilatoli amsaini sin mo para hangkai Ramkishan Chaudhary para mo hai jorao lockdown tabuk soli tongo haipano watai nobar robumiao phaijak amon slai sekang nang tebo wan sukjak ani khau kaisari ngkha sin amsaini au rangpucharo joto dhani pombesh tong himphano ani khau kok saka borongno kisa ang dur to dur thangai je 65 family no ang borongno mairum rok tai oro alu pias tai berma tongo aborongno sung palkhai no tai ano subanai taku buku sono belke hambai ang borongno kurei hinai rimani akogya ang borong be baksano khobja wang bu kurei no haifan ani bukhawo gaisa kok sawo ani nukhungni je mai rok tongmani ani jagao khai ang obono ang je tongmani phano ang borongno rinani musungkha angkai ang ani mai nijini nongni desi mairungno sugui ang borongno tini rinani hini ang khawa songkha tini hingkai 23 तारिख 23 जाइत 2020 असालमारियाव जों पालखाइनो गारि बाय थाङै नगद दूर तो दूर थाङै borongno toni rinai mo je mairum dongno हामबाय आसु ताखुं बुंखै तमखा ani mungkhe Robichan de Burma ang gilatoli beti chasni dikon horoksa amchai hingge sinimo uttor gilatoli Ramkishan Chaudhary para हामबाय Kaisa ya fardo mairum sugang ya fardo Kaisa bo parbasun umur ilai
kung hung ka chong ka.